Tahukah kalian, untuk mendapatkan emas, para penambang harus menempuh jarak puluhan kilometer. Untuk bisa ke lokasi tambang ada di tengah hutan. Mereka biasa menggunakan excavator untuk alat transportasi dan membawa kebutuhan konsumsi bahan bakar. Setelah tiba di tujuan, penambang bekerja dengan sistem berkelompok. Ada yang menyemprotkan air bertekanan ke arah tanah, sebagian mencuci karpet emas, dan mendulang material dengan manual. Setelah beberapa minggu bekerja, mereka kembali pulang untuk menjual emas yang didapat dan membeli bekal kembali untuk mencari emas lagi. Apakah kalian pernah bergabung bersama mereka dan mencari emas bersama?